Гагарина. Я помню, солнце в этот день искрилось. Какой удивительный был апрель. И в сердце радость гордостью светилась. Из космоса Гагарин прилетел. Его все по улыбке узнавали. Такой улыбки не было второй. Весь мир рукоплескал, все ликовали. Гагарин облетел наш шар земной. С тех пор приблизились неведомые дали. Осваивают космос корабли. А начал российский славный парень Гагарин, первый космонавт Земли. Күндү биир дойдулаахтарым, Дүпсүн орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ. 60 сыл аннаа өттүгэр Тыйыс 961 сыл муус устар 12 күнүгэр Юрий Алексеевич Гагарин аан бастакынан космос куйаарыгар көтөн тахсыбыта. Бу улахан кыайыы аҥардас биһиги эрэ дойдубут кыайыыта, ситиһиитэ буолбатах. Бу сүдү кыайыы аан дойду киһи аймах бүтүннүүтүн былыр-былыргыттан ыра санаатын туолуутун ситиһиитин ситиһиитэ буолар. Юрий Гагарин хорсун быһыыта аан дойду бүтүннүү баайа-дуола бас билиитэ буолар. Ол иһин кинини араас дойдулар салайааччылара, олохтоохторо бэйэлэрин геройдарын курдук биһиги сирбит планетабыт гражданинын курдук көрсүбүттэрэ. Өссө 10 тохсу сүүрбэһис үйэлэр ыпсыһыыларыгар биһиги биир дойдулаахпыт теоретическай космонавтика төрүттээччитэ, олохтооччута Константин Эдуардович Циолковскай маннык диэн этэн турар. Биһиги сирбит дьон-аймах биһигэ уйата буолар. Ол эрээри киһи үйэтин сааһын тухары уйаҕа сыппат. Ити тыллар этиллэр кэмнэригэр өссө бастакы да самолетта көтө иликтэр этэ. Дьонтон киһи аймах кынаттанан, киэҥник куонну хардыылаан, аан бастаан халлааҥҥа көтөн тахсан, онтон үйэ аҥарыттан ордук курдук буолан космос куйаарыгар тахсан көтөн, ыйга тиийэн элбэх ситиһиини, кыайыыны-хотууну оҥорбут. Биһиги билигин космос туһунан олус элбэҕи билэбит. Киһи өйүнэн-санаатынан, илиитинэн, дьоҕурунан оҥорбут аппараттара Солнечная система планеталарын, спутниктарын, онтон Voyager аппараттар күн сирин күн систематын границатын ааһан дьон аймах билиитин, көрүүтүн өссө элбэтэн халыҥата сылдьаллар. Ол да буоллар космос туһунан биһи олус кыраны билэбит. Тоҕо диэтэххэ, ити Циолковскай эппитин курдук киһи аймах дьэ Саҥардыы уйатыттан тахсан кыра курдук бастакы хардыыларбытын оҥоро сылдьабыт. Америка астрофизика Карл Саган маннык диэн этэн турар. Дьон аймах космос кыырпаҕыттан, звездное веществолартан турар. Атыннык эттэххэ биһиги космос бэйэтин үөрэтэр билэр өйдүүр ньымата буолабыт. Ол иһин бу үүнэн эрэр көлүөнэлэргэ, өссө кэлэр көлүөнэлэргэ биһиги бигэ эрэллээхпит. Биһи билиибитин өссө халыҥатан, өссө элбэтэн, бу олохпут сирбит туһунан, космос туһунан элбэҕи билэн, көрөн-истэн, олохпут өссө сайдыа диэммит. эрэнэбит. Өссө төгүл эһигитин барыгытын юбилейдаах улуу күнүнэн эҕэрдэлиибин. Дьол-соргуну, ситиһиилэри, чэгиэн-чэбдик доруобуйаны баҕарабын. Үтүө күнүнэн күндү истээччилэр! Мин Протопопова Василиса, Иван Николаевич Жирков аатынан Дүпсүн орто оскуолатын үөрэнээччитэ. Бүгүн эһиэхэ республикаҕа баар соҕотох космонавтика уонна авиация музейын туһунан билиһиннэриэм. РСФСР үөрэҕириитин туйгуна, Саха АССР оскуолаларын үтүөлээх учуутала, сахалартан бастакы летчик Валерий Ильич Кузьмин аатынан мэтээл хаһаайына, Уус Алдан улууһун уонна Дүпсүн нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Иван Данилович Жирков 1974 сыллаахха республикаҕа уонна Сибииргэ аан бастакы космонавтика уонна авиация музейын төрүттээбитэ. Ол төрүөтүнэн 1969 сыллаахха Нальчик куоракка Иван Данилович куруһуок оҕолорун илдьэ ракетомоделирование күрэхтэһиитигэр бара сылдьыыта буолар. Космоска көтүү түөрүйэтигэр Циолковскай, космическай хараабыллар конструктордара Королев уонна бастакы космонавт Гагарин туһунан музейбыт бастакы экспозициялара кэпсииллэр. Музейбыт сүрүн фондатыгар 7 тыһыынчаттан тахса араас экспонаттар, араас коллекциялар, ол иһигэр алта уонча темаҕа сүүрбэттэн тахса араас государство маркалара, значоктара, открыткалара бааллар. Ону таһынан методическай фондаҕа тыһыынчаттан тахса литературалаахпыт. Олор истэригэр Королев ийэтэ Мария Николаевна Королева Баланины бэлэхтээбит өйдөбүнньүк суруктаах ракетчики, кыыһа Наталья Сергеевна уонна Циолковский сиэнэ Костин бэлэхтээбит кинигэлэрэ бааллар. Музейбыт биир сэдэх экспонатынан 1936 сыллаахха былыргы саха алфавитынан суруллубут «Ракетанан ыйга айанныы» диэн кинигэ буолар. Бу кинигэни музейга 1977 сыллаахха профессор, педагогическай наука доктора Иосиф Семенович Портнягин суруйан бэлэхтээбит. Уонна музейбыт биир саамай көстүүлээх уонна киэҥ туттар экспонатынан Ми-2 вертолет буолар. Бу вертолету оскуолабыт выпускнига, бастакы кружковец, авиатор идэлээх Российскай Федерация салгынын транспорын туйгуна, музейбыт попечителэ Николай Степанович Копырин буолар. Саха сирин авиациятын кэпсиир 1925 сыллаахха бастакы аэроплан көтүүтүттэн саҕалаан авиация тэриллиитин, сайдыытын биир дойдулаахтарбыт тустарынан үгүс матырыйааллар бааллар. Амкас президенэ космонавт Попович бэлэхтээбит космонавт тренировочнай көстүүмэ уонна Санникидзе бэйэтин пиджагын бэлэхтэрэ музейбыт эмиэ биир сэдэх экспонаттарынан буолаллар. Төрдүбэс уулуссата музейбытыгар үгүс элбэх оҕо үөрэнэн, иитиллэн-такайыллан тахсыбыттара, араас техническэй идэлэри баһылаабыттара. Көрөөччүлэр уонна ыалдьыттар болҕомтолорун ордук оҕолор бэйэлэрэ оҥорбут моделлара тардаллар. Бу көрөр моделбыт Сулус диэн ааттаах. 1993 сыллаахха куруһуок үлэтин Аркадий Горохов уонна Вася Слепцов Москва куоракка космос конкурсугар баран көмүскээбиттэрэ уонна үрдүк ситиһиилэммиттэрэ. Музей экскурсоводтара чинчийэр-ирдиир үлэлэри ыыталлар, араас дакылааттары суруйаллар, научнай-практическай ааҕыыларга кытталлар. Ол курдук Москва куоракка Королевскай ааҕыыларга үс төгүл, Звездный городокка Звездная эстафета научнай-техническай конкурска түөрт төгүл, Киров куоракка Циолковскай ааҕыыларга үс төгүл призер буолары ситиспиппит. Биһиги дүпсүммүтүгэр бу кэккэ сылларга үс төгүллээн космонавтар кэлэн барыылара историческай түгэнинэн буолар. Ол курдук, 2011 сыллаахха космонавтика сылыгар Россия Геройа, летчик-космонавт Роман Юрьевич Романенко, 2016 сыллаахха космоска саха хомуһун илдьэ тахса сылдьыбыт Россия Геройа, летчик-космонавт Олег Дмитриевич Кононенко дьиэ кэргэнинээн уонна 2019 сыллаахха музейбыт 405 сылыгар иккис төгүлүн Роман Юрьевич Романенко ыалдьыттаан барбыттара биһиги музейбыт аатын элбэххэ кынаттыыр. 45 сылга биһиги музейбыт Варка Амка Циолковскай аатынан Российскай Академия отделениетын чилиэнэ. 2017 сыллаахха Август быһаарыытынан По России космическай диэн турист справочнигар киирбитэ. Иван Данилович кэргэнинээн Анна Петровналыын төрөөбүт түөлбэлэриттэн билиилээх-көрүүлээх, киэҥ ыырдаах ыччат дьону үүннэрэн таһаарар туһугар олохторун бүтүннүү анаабыттара. Кинилэр үөрэтиилэрин, үтүө сыһыаннарын, ыллыктаах сүбэлэрин сүүһүнэн оҕо ылыммыта, иҥэриммитэ. Бу туоһутунан кинилэр ааттара үйэлэргэ өлбөөдүйбэт диэн оҕолоро Саргылана Ивановна уонна Данил Иванович таһааттарбыт кинигэлэрэ буолар. 2019 сыллаахха юбилейдаах 45 сылбытыгар музейбытыгар Иван Данилов Жирков аата иҥэриллибитэ. Үтүө күнүнэн! Барыгытын киһи аймах улуу ситиһиитэ, космос куйаары үөрэтиигэ баһылааһыҥҥа анаммыт муус устар 12 күнүнэн, космонавтика күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Мин Дүпсүн орто оскуолатын выпускнига, кэлин учуутала Вера Никитична Соловьева буолабын. Дүпсүн сирэ Аан дойдуга диэтэххэ омуна суох, космонавтика музейынан биллэр дии саныыбын. Оскуолаҕа үөрэнэ сылларбар кыра кылаастан экскурсоводунан, кэлин үлэлиир кэмнэрбэр музей советын советыгар наставнигынан үгүс үлэни ыыппыппыт, ситиһии үөрүүтүн билбиппит. Бүтүн Россиятааҕы конкурстарга, академическай ааҕыыларга Сергей Павлович Королев, Константин Эдуардович Циолковскай аатынан научнай ааҕыыларга үгүс экскурсоводтары кытыннарбыппыт, үгүс ситиһии үөрүүтүн билбиппит. Мин бүгүн махтана Ахтабын күндү учууталларбын, космонавтика музейын төрүттээбит Саха АССР үтүөлээх учуутала Иван Данилович Жирковы уонна Российскай Федерация үтүөлээх учуутала Анна Петровна Жиркованы. Үтүө дьон аата үйэлэргэ өлбөөдүйбэт. Кинилэр ааттара кэлэр үйэлэргэ кэрэһит буола туруохтара диэн саныыбын. Так же пусто было на земле. И когда летал Экзюпери, Так же падала листва в садах, И придумать не могла.